Tervist! Tahtsin rääkima nagu edasimüüjate poolt. Kahjuks meil tänapäeval ühtegi organisatsiooni ei ole. Oleme püüdnud siin klastrit teha, aga oleme käima saanud seda asja. Et siis sai nagu suhteliselt meelevaldselt mingi presentatsioon kokku panna. Et tegeliku tööpealkirja oleks selline, et mida me siis pakume tegelikult ja millised detailid on meil olulised. Et kui nii üldiselt võtta, siis ma arvan, et see slaid oleks väga ülevaatlik, et enamus meist on just sellised. Et siis me oleme tegutsenud juba rohkem kui paar aastat. Et paljud omanikud on endiselt nagu käp sees, nad endiselt teevad matku, teavad asjadest ja nad hoolivad oma firmast ja samamoodi oma töötajatest ja tihtse tegevusala, mida me siis pakume, on ka meie hobi. Ja samamoodi tunneme seda, mida me teeme, et me oleme seda aastaid teinud, me tunneme marsruuti, me teame varustust, millega me läheme kuhugi, mida me teeme, see on hooldatud heas korras ja sellega saab hakkama. Ja samamoodi, mis ma leidsin, et oluline on see, et me oskame ei öelda, et kui tuleb ikkagi klient, kelle soovi ei suuda täita, et kas siis riskid lähevad liiga suureks, ei ole lihtsalt võimalik seda teha, siis me oskame ei öelda, et pakkumiskel alternatiive või ütleme, et sellise teenuse või tegevusega me ei tegele. Et see on ka väga oluline, et me ei hakka seda tegema, mida me tegelikult ei tunne. Ja siis ka see, et me tegutseme aasta ringselt erinevatel aasta aegadel iga firma siis vastavalt oma tegevusalale, et ei ole ainult kolm suve kuud. Et see, mida pakkuda Eestil on, et see tõenäoliselt on siin juba erinevates üleelmisest laides läbi käidud, et siin väga palju ei ole lisada. Et mis ma tahaks rõhutada on see, et tegelikult nii palju kui oleme siin võibolla kümnekonna ettevõttega käinud läbi välismaal, Skandinaavias, Soomes, ise ka Lätis, et siis tegelikult meil on need tooted olemas ja sama mida eelmine ettekande rõhutas, et me peame ise rohkem reklaama, meie tooted on head ja paremad kui naabritel, et ei ole vaja häbeneda neid. Siin on võibolla mingi ülevaade, aga see on järgnevate 5-minutist ettekannetega tõenäoliselt saadakse see pilt väga selgeks ja iga üks saab rääkida, millisest teemast täpsemalt tema tegev on. Et see ei ole kindlasti mingisugune pädev nimekiri, vaid lihtsalt väike võibolla ülevaade. Ja siis omalt poolt näeks, et turundus ja koostöö, et just eelnud ka rõhutatud, et oma firma tegevusest on öelda, et meie hinnad sisaldavad komissioni tasusid ja oleme valmis nende puhul läbi rääkima. Siis on pildi materjali, et seda on ka aastat peale kogunenud ja järjest paremaks need pildid lähevad. Ja kindlasti oluline see, et enamus meil on ka omal need autoriõigused olemas, et ei pea kellegi käest küsima. Valmis kirjeldused, neidki on tõenäoliselt aastat peale kujunenud ja neid saab ka täiendada alati. Ja suur soov oleks kindlasti see, et meil küll omal on kõige kodulehed, aga tegelikult selle toodete müüdavus oleks veel parem, mida rohkem on erinevatel kodulehtidel välja pakutud, kirjeldatud koos pildimaterjaliga, et siis kui see oleks ka edasi müüjate kodulehed, siis see kindlasti on parem leita ja müüge edu on suurem. Ja siis varmis arendus ühistooteid teha samamoodi, et see siis on ühistooteid oma vahel, mis puudutab aktiivsed tegevuse pakkujad, pakuvad mitut asja ühise paketina või siis tulla kampa edasi müüjal mingi konverentsi eritootena või muus osas on valmis olnud kindlasti olemas. Ja see oleks ilmselt kõik.